Bonsoir à tous, bienvenue. Also guten Abend, willkommen an Janne. C'est un privilège d'être avec vous pour partager ce moment. Es ist eine Ehre für mich, mit euch zu sein. Nous avons quelques thèmes à partager avec vous durant cette semaine, Wir teilen einige Themen mit euch während dieser Woche, en liaison avec tout ce qui se passe dans le monde um zu schauen, was alles passiert auf dieser Welt et dans la Bible. und in der Bibel. Je me nomme William, Ich heiße William, je suis né d'une mère musulmane, ich bin Moslem geboren, j'ai étudié le Coran ich habe den Koran studiert et ça fait quelques années que je suis devenu chrétien. und nach einigen Jahren bin ich Christ geworden, vor einigen Jahren. Dans le but du partage que nous allons faire, Das Ziel, das wir haben, ce n'est pas pour attaquer quiconque, wir wollen keine Religion angreifen, parce que Dieu n'est pas contre les gens. weil Gott ist nicht gegen die Menschheit. Dieu est contre l'erreur. Gott ist gegen Irrtum. Donc nous allons toucher des thèmes aujourd'hui, Wir tun heute Themen ansprechen, comme durant la semaine. wie während dieser Woche. Et si vous avez des questions, Und wenn ihr Fragen habt, nous avons un moment pour prendre des questions. nehmen wir auch einen Moment, um die Fragen zu Sentez-vous beantworten. libre. Ihr könnt euch frei fühlen. J'aime bien cette phrase de Jésus Ich habe gerne das Wort von Jesus, dans Jean 8, verset 32. Johannes 8, 32. Il dit, Sagt, vous connaîtrez la vérité ihr werdet die Wahrheit kennen et la vérité va vous affranchir. und die Wahrheit wird euch frei machen. Et si je suis devant vous aujourd'hui, Und wenn ich vor euch bin heute, c'est parce que je ne me suis pas entêté. weil ich mich nicht habe verhärtet, Je pouvais dire, ich hätte können sagen, ma mère est musulmane, meine Mutter ist Moslem, j'aime beaucoup ma mère, ich habe meine Mutter ganz je ne gerne, changerai jamais de ich religion. werde nie Religion wechseln. Si je faisais ça, Wenn ich hätte das gemacht, je n'allais pas donner l'opportunité à Dieu de me guider. hätte ich nicht die Möglichkeit gegeben, in Gott mich zu führen. Donc même si nous sommes aujourd'hui là, Auch wenn wir da sind, alle zusammen, on vient de différents endroits, wir kommen von verschiedenen Orten. Dieu a ses enfants partout. Gott hat seine Kinder überall. Et la Bible dit, Und die Bibel sagt das. et qu'à la fin, Und am Ende, il va appeler tous ses enfants. wird alle rufen, seine Kinder. Et tous seront réunis Und alle werden versammelt werden vers le bon berger. zum rechten Hirt. Donc, est-ce que vous êtes d'accord que on va prendre des questions après? Sind ihr einverstanden, dass wir die Fragen nach dem Vortrag machen? Ne soyez pas timide. Und ihr könnt euch frei fühlen, zu fragen, was ihr denkt. Je suis végétalien, Ich bin Vegetarier. donc je ne mange pas les gens. Ich esse kein Fleisch. Ok? Donc nous allons prier Also wir beten. et pour entrer dans notre sujet. Notre Père, Lieber Vater, nous te remercions, Père, wir danken dir pour ce moment que tu nous permets d'avoir für den Moment. et nous venons devant toi Und wir kommen vor dich, te demander ton Esprit Saint. die Heilige Geist zu bitten. Donne-nous la sagesse nécessaire, Père. Gib uns die Weisheit. Tes enfants qui sont venus ici Deine Kinder, die hierher sind gekommen, ne sont pas venus écouter un homme, sie sind nicht ein Mensch hören, mais le Fils de l'homme qui est dans les cieux. aber der Sohn Gottes, der im Himmel ist. Sois avec nous, Bist mit uns. au nom de Jésus. Im Namen von Jesus. Amen. Amen. Aujourd'hui, notre thème Heute unser Thema est le vaccin est-il la marque de la bête? ist die Impfung das Zeichen des Tieres, die Marke des Tieres. Qui ne s'est pas posé cette question durant ce moment de pandémie? Wer hat sich nicht diese Frage gestellt während dieser Pandemie? Qui n'est pas tombé sur une vidéo qui a parlé de la marque de la bête qui est le vaccin? Wer ist nicht auf ein Video gestoßen, wo vom Zeichen des Tieres gesprochen hat? Je pense que nous tous, Wir alle vielleicht. on se questionne avec tout ce qui se Wir passe. hinterfragen uns, was hier geschieht. On se dit que la fin est là. Wir sagen uns, das Ende ist da. Mais que nous dit la Bible? Aber was sagt uns die Bibel? Je me rappelle, Ich erinnere mich, lorsque le Congrès américain a voté la loi, als der amerikanische Kongress dieses Gesetz, la loi sur le Covid, das Gesetz zum Covid, qui est le HR wo das HR ist, 6666. 666. Alors, les gens commencent à dire c'est la marque de la bête. Die Leute haben gesagt, das ist das Zeichen des Tieres. Est-ce que c'est comme ça que je peux déterminer la marque de la bête? Ist das so, so kann ich das Zeichen des Tieres definieren? Et lorsqu'on nous a dit Und als uns gesagt que wurde, dans le vaccin de Modena, in der Impfung von Modena, il y a ce qu'on appelle, quelque chose qu'on appelle luciférase.
ist hier etwas drinnen, wo heißt Luciferas. Alors les gens disent, si on prend ce vaccin, Die Leute haben gesagt, wenn wir diese c'est Impfung la marque de la nehmen, bête. ist das Zeichen des Tieres. Je ne dis à personne d'aller prendre le vaccin. Ich sage niemandem, diese Impfung Mais zu est-ce nehmen. que le fait qu'il y a Lucifera, ça veut dire que c'est la marque de la bête? Aber weil es so heißt, Lucifera, ist das Zeichen des Tieres. Alors j'ai essayé de faire le tour sur YouTube. Ich mache eine Reise auf YouTube. J'ai vu plusieurs personnes présenter Ich habe viele Leute gesehen, La einen marque de la Bericht bête. zeigen, das Zeichen des Tieres. D'autres disaient que c'est un code. Andere sagen, es ist ein Code. Et il y avait plusieurs personnes qui ont dit des choses qui n'étaient pas correctes. Viele haben gesagt, vieles, wo nicht korrekt ist, wo nicht stimmt. Posons-nous la question. Stellen wir uns die Frage, Si je veux savoir c'est quoi la marque de la bête, wenn ich wissen will, was ist das Zeichen des Tieres, est-ce que je dois me tourner vers le dictionnaire? muss ich auf den Diktionär, auf das Lexikon gehen. Parce que même des gens qui ne sont pas chrétiens, Auch die Leute, die nicht Christ sind, même croyants, auch gläubig, même dans l'islam, j'entendais souvent, on parlait souvent de la marque de la bête. auch bei den Moslems haben sie von diesem Marke des Tieres Mais ce n'est gesprochen. pas écrit dans le Coran, Aber es ist nicht im Koran geschrieben, ni dans les hadiths. nicht im Hadith. Alors où est-ce que je peux trouver la marque de la bête? Also wo kann ich dieses Zeichen Il finden? n'y a qu'un seul livre qui parle de ça, Es ist nur ein Buch, das von diesem spricht, la Bible. die Bibel. Alors si je veux trouver la réponse de la marque de la bête, Wenn ich die Antwort finden will, muss ich zur Bibel gehen. où est-ce que je dois aller? Wo muss ich gehen? Dans le Coran? Zum Koran Dans le livre de Shakespeare? oder zum Buch Shakespeare? Je dois aller demander au gouvernement? Muss ich zur Regierung gehen? Ou je dois aller dans la Bible qui parle Oder muss de ce ich sujet? zur Bibel gehen, die spricht über dieses Thema? Dans le livre d'Apocalypse, In der Offenbarung, le chapitre 14, Kapitel 14, le verset 9 à 10. Vers 9 bis 10, Je vais laisser quelqu'un va lire en allemand pour que ça puisse. kann jemand lesen auf... Kann jemand auf Deutsch lesen? Ich kann. Il faut le micro. Einfach Mutter. Ja, ja, das ist gut. Voilà. Und ein dritter Engel folgte ihnen nach und sprach mit großer Stimme: So jemand das Tier anbetet und sein Bild und nimmt das Mahlzeichen an seine Stirn oder an seine Hand, der soll von dem Wein des Zornes Gottes trinken, der unvermischt eingeschenkt ist in seines Zornes Kelch, und wird gequält werden mit Feuer und Schwefel vor den heiligen Engeln und vor dem Lamm. Merci beaucoup. La question qu'on doit se poser, Die Frage, die wir uns stellen müssen, qui aimerait avoir la marque de la bête ici? wer möchte das Mahlzeichen hier Person. bekommen? Qui Niemand. aimerait éviter la marque de la bête? Wer möchte das verhindern? Personne aussi. Ja, alle möchten es verhindern. Nous savons dans ce texte que nous avons lu Wir wissen, diesen Vers, den wir gelesen haben, que ceux qui vont recevoir la marque de la bête, die das Zeichen bekommen, ils auront des conséquences. sie werden Konsequenzen haben. C'est ce que le texte nous dit. Das sagt uns dieser Vers. Et la Bible nous dit Und die Bibel sagt uns, que si quelqu'un adore la bête et son image, wenn jemand das Tier und sein Zeichen verehrt, l'acte d'adoration qu'ils vont avoir die Verherrlichung, die sie haben werden, va les pousser à avoir la marque sur le front et sur la main. wird dazu führen, dass sie ein Zeichen auf der Stirn und in der Hand sich machen. Vous savez que sur Internet, on a des, par exemple, Elon Musk Auf Internet haben wir verschiedene Leute, die qui avait parlé de mettre une puce dans la tête des gens. haben gesprochen, dass sie ein Chips im Kopf ein... Alors les gens disent que c'est la marque de la bête qu'ils veulent mettre. Und dann sagen viele, das ist das Zeichen des Tieres. Vous avez des pays où on met la puce dans les mains de personnes. Es hat Länder, die diese Chips in die Hände legen. Alors si la marque de la bête Wenn das Zeichen des Tieres est sur le front auf der Stirn ist, et la main, auf der Hand, alors posons-nous la question. stellen wir uns die Frage, Est-ce que c'est la puce qu'on va mettre dans la main ou sur le front? ist es diesen Chips, den wir an die Stirn oder Et vous savez auf die Hand legen? Est-ce que vous savez qu'il y a beaucoup de personnes qui pensent que la puce qu'on va mettre dans la main et sur le front, c'est la marque de la bête? Viele denken, dass wenn man einen Chips in die Hand oder auf die Stirn legt, dass das das Zeichen ist.
La première chose que nous allons aborder ensemble, Das erste, das wir zusammen sehen werden, c'est de comprendre le fait que la marque de la bête n'est pas littérale. das Zeichen des Tiers ist nicht literal. La question qu'on a nous posée, qui écrit ce livre d'Apocalypse? Wer hat dieses Buch geschrieben? Offenbarung. Jean. Johannes. Vous savez que Jean a existé. Johannes lebt auf dieser Welt. Jean venait d'où? De la Suisse allemande? Johannes kam wo? Von der Deutschschweiz? Il venait d'où? Von woher kam er? De la Grèce? Von Griechenland? De l'Afrique? Von Afrika? Des États-Unis? Von Il venait USA? d'où? Von woher kam er? Il était israélien. Er war Israelit von Israel. Alors, Also, il sait de quoi il parle lorsqu'il écrit la marque sur le front et sur la main. weiß von was er spricht, wenn er spricht von einer Marke auf der Stirn oder auf seiner Hand. Parce qu'un texte Weil ein Vers hors de son contexte aus seinem Kontext devient un prétexte. bekommt ein Widerspruch. Oder, nicht, ja. Donc, c'est important que si je veux comprendre quelque chose, Wenn ich etwas verstehen will, je dois me référer à la tradition de cette ich muss communauté. Referenz nehmen auf die Tradition und andere Sachen noch. Imaginez, Stellt euch vor, je vous écris une lettre. ich schreibe euch einen Brief. Je vous dis, Robert, il était cool aujourd'hui. Ich sage, Robert war heute cool. Oui. Cool. Ja, ich war lässig. Au Québec, In Quebec sagt man, si on dit tu es cool, so, wenn du sagst, du bist cool, parfois ça veut dire que tu es bien habillé. du bist gut angezogen. Alors, Also, imaginez 50 ans plus tard, stellt euch vor, 50 Jahre später, les arrière-petits-enfants de Robert, die Großkinder von mir, ils retrouvent la lettre. sie finden diesen Brief. Ils voient, on a dit, grand-papa est cool. Und dann, da war geschrieben, Großvater ist cool. Ils vont aller dans le dictionnaire anglais. Und sie gehen in das Wörterbuch, auf das englische Wörterbuch. Le mot cool veut dire froid. Das Wort cool heißt kalt. Est-ce que je voulais dire que Robert est froid? Wollte ich sagen, dass ich kalt bin? Non. Nein. Je voulais dire, s'ils veulent comprendre ce que je voulais dire, Wenn sie verstehen wollten, was er sagte, William vient d'où? von wo kommt William? Quelle est, dans son pays, l'expression cool? Qu'est-ce que ça veut dire? In seinem Land, was ist der Ausspruch cool? Was bedeutet das? Ainsi, ils vont comprendre So werden sie ma verstehen pensée. meine Gedanken. Donc, c'est toujours important Es ist wichtig, de comprendre qui écrit le texte. wer diesen Vers geschrieben hat. Jean sait de quoi il parle. Johannes weiß, von was er spricht. Et on va voir ensemble que le mot front et main, ce n'est pas littéral. Wir werden sehen, dass das Wort Stirn und Hand nicht buchstäblich ist. Dites-moi. Heißt, sagt mir, La Bible nous dit, dans Apocalypse chapitre 12, die Bibel sagt uns auf Offenbarung 12, le Vers verset 9, 9 nous parle de Satan. er redet von Satan. On nous dit qu'il séduit toute la terre. Er verführt die ganze Welt. Satan a une capacité de tromper des personnes. Satan hat eine Begabung, um die Menschen zu verführen. Le mot séduit, dans le livre Das Wort d'Apocalypse, verführen c'est le mot heißt égaré, entfernen. conduit quelqu'un hors de la vérité, Jemand außerhalb der Wahrheit führen. mener vers l'erreur, Zum Irrtum führen. tromper. Verführen. Donc Satan, on nous dit bien Satan sagt, que son travail en temps plein, Satans Arbeit in seiner Vollzeit ist, c'est de tromper des personnes. Leute zu verführen. Si on veut vous présenter la marque de la bête sur la puce, Wenn ihr denkt, das Malzeichen ist ein Chips, est-ce que c'est facile d'éviter ça? ist das einfach herauszufinden? Oui. Ja, es Parce ist que je sehr ne veux einfach. rien dans mon corps. Aber, comment? Vous allez dire, je ne veux rien dans mon Ich corps. sage, ich will nichts in meinem Körper. Est-ce que vous allez tromper facilement les gens avec ça? Werdet ihr die Leute leicht verführen? Satan Nein. sait très bien. Satan weiß haargenau. Donc c'est pourquoi il est important pour nous de nous référer à la parole de Dieu. Darum ist es wichtig, uns zur Bibel zu führen. Comment Jésus a résisté à Satan? Wie hat Jesus Satan widerstanden? En disant que mon oncle a dit, Als er sagte, ja, mein Onkel hat gesagt, ou quand je passais, le voisin a dit. oder er sagte, ja, mein Nachbar hat gesagt. Non, Nein, nicht so. il est écrit. Er hat gesagt, es steht Il s'est référé geschrieben. à la parole. Er hat sich immer an das Wort gewendet. Alors, comprenons maintenant, Verstehen wir jetzt, c'est quoi écrit
sur la marque sur la main et sur le front. Was ist das, wenn es heißt, auf die Puisqu'on nous Hand dit- oder an die Stirn? Puisqu'on nous dit, Wenn uns gesagt ist, ceux qui vont recevoir la marque de la bête, die dieses Zeichen bekommen werden, ils l'auront dans deux endroits. sie gehen in zwei Orte. La main An der Hand, et le front. an die Stirn. Was ist das für eine Bedeutung? On va aller dans Deutéronome. Wir gehen Deutéronome, 5. Moses, Kapitel 6, le verset 5 à 8. 5 bis 8. On va lire en allemand. Wir werden auf Deutsch lesen. Du musst doch aufschreiben, lesen. Aufschlagen. 5. Mose. Also 5. Mose 6, 5 bis 8. Und du sollst den Herrn, deinen Gott, lieb haben, von ganzem Herzen, von ganzer Seele, von allen Vermögen. Und diese Worte, die ich dir heute gebiete, sollst du zu Herzen nehmen. Und du sollst sie deinen Kindern einschärfen und davon reden, wenn du in deinem Hause sitzest oder auf dem Wege gehst, wenn du dich niederlegst oder aufstehst. Und sollst sie binden zum Zeichen auf deine Hand und sollen dir ein Denkmal vor deinen Augen sein. Donc la Bible nous dit, Also die Bibel sagt uns, dans Deutéronome, c'est Dieu qui parle à im Israël. 5. Mose ist Gott, der zu Israel Il spricht. le dit, Er sagt, tu aimeras ton Dieu de tout ton cœur, de du tout ton wirst âme. deinen Gott von ganzem Herzen, von ganzer Seele lieben. Les commandements que je te donne, Die Gebote, die ich dir gebe, ils seront dans ton cœur. sie werden in dein Herz geschrieben. Alors si vous voyez un Israélien au temps de Moïse, Wenn ihr ein Israelit seid, zur Zeit si von vous ouvrez Moses, son cœur, wenn ihr sein Herz vous allez voir les commandements dedans. seht ihr die Gebote. Est-ce que c'est littéral? Ist es buchstäblich? Non. Nein. Et on voit plus tard, il nous dit, tu mettras, ou ce sera, tu les liras comme un signe sur ta main. Und du legst die Gebote wie ein Zeichen in deine Hand. Et ils seront comme des frontaux entre tes Und sie yeux. werden zwischen deinen Augen sein. Donc, Also, où est-ce qu'on doit mettre les commandements de Dieu? wo müssen wir diese Gebote hinstellen? Ici, Mitten in In den der Hand. Augen und in die Hand. malheureusement, Leider les gens ont pris ça littéralement. haben das die Leute buchstäblich genommen. Vous savez pas qu'il y a certains juifs qui pensent que c'est, il faut mettre les 10 commandements ici et l'attacher à la main? Einige Juden denken, man muss sie auf den Kopf legen, die 10 Gebote, und an die Hand binden. Est-ce que c'est ce que Dieu voulait dire? Ist das, wo Gott sagen wollte? Jésus a dit hypocrite. Jesus hat gesagt, Heuchler, Vous faites des choses extérieures, ihr macht äußerliche mais Sachen, l'intérieur, il n'y a aber rien du tout. inwendig ist keine Änderung. Alors, où est-ce qu'on doit mettre les commandements de Wo Dieu? müssen wir diese Gebote schreiben? Que symbolise la main? Was symbolisiert die Hand? La main symbolise l'action. Die Hand symbolisiert meine Aktion, was ich mache. Il faut que je vive les commandements de Dieu. Ich muss diese Gebote leben. Parce que tout le monde peut dire j'ai les commandements de Dieu. Alle können sagen, ich glaube an die Gebote. C'est si je mets en action que je Aber vis wenn les ich commandements de Dieu. diese Gebote einhalte Et dans mes pensées, und in meinen Gedanken, est-ce que les commandements de Dieu font l'objet de mes pensées? machen diese Gebote die Gedanken in meinem Leben aus. Jésus n'a jamais attaché les 10 commandements sur Jesus son hat nie visage. die Gebote auf seine Stirn gebunden. Mais son caractère a démontré qu'il était avec Dieu. Aber sein Charakter hat gezeigt, dass er mit Gott war. Il y a des milliards de chrétiens dans le monde. Es hat Milliarden von Christen in der Welt. Il y a combien qui sont de vrais chrétiens? Wie viele hat es aufrichtige Christen? Peu. Wenige. C'est l'action qui fait la Es ist die différence. Tat, mein Leben, wo es Et Dieu ausmacht. voulait que Israël Und Gott wollte, dass Israel vivre les commandements de Dieu. dass Israel diese Gebote auslebt. S'ils avaient vécu, ils ne devaient jamais crucifier Jésus. Wenn sie dies auslebten, hätten sie Jesus nie gekreuzigt. Donc quand vous voyez, Wenn ihr seht, déjà dans la Bible, schon in der Bibel, quand Dieu dit de mettre les commandements quelque part, wenn sie sagen, die Gebote irgendwo il hinstellen, ne demande pas de les mettre d'une manière littérale. verlangt es nicht, dass wir sie buchstäblich irgendwo hinstellen. Et un autre point que nous allons voir Ein ensemble. anderer Punkt, wo wir anschauen Parce werden, que dans la marque de la bête,
das Zeichen des Tieres, on dit ceux qui vont adorer die, wo anbeten werden, vont recevoir la marque de la bête. werden das Zeichen erhalten. C'est quoi l'adoration dans la Bible? Was ist Anbetung in der Bibel? Si vous partez dans la tentation de Jésus, Wenn wir gehen zu den Versuchungen von Jesus, dans Matthieu 4, Matthäus 4, versets 9 à 10, 9 und 10, lorsque Satan lui demande de se prosterner devant lui, wo Satan zu Jesus sagt, Knie vor mich, Jésus dit, tu adoreras le Seigneur ton Dieu. ich werde nur, Jesus sagt, ich werde nur Gott, meinen Herrn, Et tu le anbeten serviras lui seul. und nur ihm dienen. Remarquez bien ici. Merkt gut darauf. Qu'est-ce que l'adoration? Was ist Anbetung? Si vous adorez quelqu'un, vous le servez. Wenn ihr jemand anbetet, dann dient ihr ihm. Donc, quand vous dites que vous adorez Dieu, Wenn ich sage, ich ehre Gott, vous pouvez dire que j'adore Dieu et je ne le sais pas. und ich kann nicht sagen, ich ehre ihn und ich diene ihm nicht. Donc, lorsqu'on parle d'adoration dans la Wenn Bible, wir reden von Verherrlichung, Anbetung, c'est aussi un acte de service que vous faites es envers la ist personne. auch eine Aktion von Hingabe, die wir machen. Est-ce qu'on comprend, les amis? Verstehen wir? Donc, première chose qu'on doit comprendre, Die erste Sache, die wir verstehen müssen, la marque de la bête n'est pas littérale, das Zeichen des Tieres ist nicht c'est Buchstaben, symbolique. es ist ein Symbol. Parce que le livre d'Apocalypse, c'est un livre symbolique. Weil die Offenbarung ist ein Buch, wo symbolisch ist. Babylone qui est là n'est pas Babylone réelle. Babylon, wo da beschrieben ist, ist nicht das wahre symbolique. Babylon, ist symbolisch Babylon. On va aller maintenant à Apocalypse chapitre 13. Toujours, on va revenir dans le livre Wir d'Apocalypse kommen wieder in Offenbarung Kapitel 13, où on nous parle de la marque de la bête. wo wir da wird gesprochen von diesen Zeichen des Tieres. On va lire le verset 15 à 16. Wir werden den Vers 15 und 16 lesen. On va lire en allemand. Und es war ihm gegeben, dass es dem Bilde des Tieres den Geist gab, dass des Tieres Bild redete und machte, dass alle, welche nicht das Tieresbild anbeteten, getötet würden. Und es macht, dass die Kleinen und Großen, die Reichen und die Armen, die Freien und Knechte, allesamt sich ein Mahlzeichen geben an ihre rechte Hand oder an ihre Stirn. Est-ce que vous voyez ici que ceux qui n'adorent pas l'image de la bête, ils seront tués? Sieht man hier, ist hier geschrieben, dass die sich kein Zeichen geben, getötet werden. Tous ceux qui ne vont pas adorer, Alle, die nicht anbeten werden accepter la marque de la bête, und die das Zeichen annehmen, ils seront tués. werden getötet. Ça, c'est un point qu'on doit aussi retenir. Das Parce ist qu'on va faire ein le Punkt. résumé après. Das ist ein Punkt, wo wir zurückhalten müssen. Le troisième point que je veux qu'on puisse voir ensemble. Der dritte Punkt, den wir ansehen möchten, Est-ce que vous savez que la marque de la bête aura une apparence chrétienne? wisst ihr, dass das Zeichen des Tieres eine christliche Ähnlichkeit haben wird? La marque de la bête n'aura pas l'apparence bouddhiste. Das Zeichen des Tieres wird nicht ähnlich sein mit dem Buddhismus, Ni musulmane. nicht mit dem Mais elle aura de l'apparence chrétienne. Es wird eine Ähnlichkeit, es wird eine Verbindung haben mit dem Christentum. Et c'est ce que la Bible nous confie. Und das sagt uns die Bibel. Si nous lisons 2 Thessaloniciens 2, verset 1 à 2. 4, Thessalonicher, Kapitel 2, 1 bis 4. on nous dit le jour du Seigneur était déjà là, Der Tag des Herrn ist schon da, que personne ne vous séduise d'aucune manière. dass niemand euch verführe. Car il faut que l'apostasie soit arrivée Es kommt denn der Abfall, et qu'on a vu l'homme du péché, bevor kommt der Mensch der Sünde, le fils de la perdition. der Sohn des Verderbens. Cette expression est utilisée 2 fois dans la Bible. Dieser Ausdruck ist zweimal gebraucht in der Bibel. Ça fait référence à l'Antichrist Das gibt eine Verbindung mit dem Antichrist et Judas. und Judas. Alors dites-moi, Und sagt mir, est-ce que Judas avait l'apparence d'être un disciple de Jésus? hatte Judas, war nur scheinbar ein Jünger Jesu? Il a marché avec Jésus, n'est-ce pas? Ging mit Jesus, lief mit Jesus, war bei Jesus. Est-ce que l'Antichrist aura l'apparence du christianisme? Wird der Antichrist den Schein des Christentums haben? Parce que pour séduire quelqu'un, Um jemanden zu verführen, tu ne viens pas dire que tu es Satan.
kommst nicht und sagst, ich bin Il prend schwach. l'apparence du christianisme Nimmt den Schein des Christentums, pour séduire les gens. um die Leute zu verführen. C'est pourquoi dans Jean chapitre 12, In Johannes, Evangelium Kapitel 17, on 12 utilise la même expression parlant de Oui. Judas. wird der gleiche Ausdruck für Judas gebraucht. Est-ce que Judas a frappé Jésus? Hat Judas Jesus Il a fait un geschlagen? baiser à Jésus. Hat ihn geküsst, Mais il a trahi Jésus. aber hat ihn verraten. Donc l'antichrist Der Antichrist, aura l'apparence wird den Anschein eines du Christen christianisme. haben, des Christentums. Apocalypse chapitre 14. On va revenir dans Apocalypse chapitre 14, 14. vers no. Dans Apocalypse chapitre 14, je veux qu'on lise en allemand parce que c'est très important avant de faire le résumé pour Apokalypse, continuer. Offenbarung 14, 9 bis 12 möchten wir auf Deutsch lesen, weil es wichtig ist. Le verset 9 à 12. Und der dritte Engel folgte nach, der sprach, sie ist gefallen, Babylon, die große Stadt. Denn sie hat mit dem Wein ihrer Hurerei getränkt alle Heiden. Und der dritte Engel folgte diesem nach und sprach mit großer Stimme, so jemand das Tier anbetet und sein Bild und nimmt das Mahlzeichen an seine Stirn oder an seine Hand, der wird von dem Wein des Zornes Gottes trinken, der lauter eingeschenkt ist in seinem Zorneskelch, und wird gequält werden mit Feuer und Schwefel vor den heiligen Engeln und vor dem Lamm. Je vous demande, les amis, quand vous allez rentrer ce soir, de relire encore ce passage. Wenn ihr zu Hause seid, liest diesen Abschnitt nochmal durch. Parce que si vous lisez bien le passage où on parle de la marque de la bête, Wenn wir gut diesen Abschnitt lesen, man spricht von dem Zeichen on a des Tieres. deux types de personnes. Es hat zwei Typus von Leuten, Ceux qui reçoivent la marque sur le front et sur la main, die das Zeichen auf die Stirn und auf seine Hand bekommen. qui sont opposés Die sind gegen, à ceux qui gardent les commandements de Dieu et qui ont la foi de das Jésus. sind die gegen, die halten die Gebote und den Glauben an Jesus. C'est soit vous avez la marque de la bête, Entweder hat man das Zeichen des Tieres, et soit vous gardez les commandements de Dieu et la oder foi de man hält Jésus. die Gebote Gottes und den Glauben an C'est Jesus. les deux types de personnes qu'on trouvera à la Es sind fin. zwei verschiedene Typen von Leuten. Quelqu'un m'a posé une question une fois, Jemand hat mir eine Frage gestellt, mais qu'en est-il des actes qui ne croient pas en Dieu? was ist mit den Atheisten, die nicht an Gott glauben? Vous n'avez jamais posé la question. Habt ihr euch nie die Frage gestellt? Quand Satan va venir en tant que personne, Wenn Satan auf diese Erde kommen wird als Person, il n'y aura plus d'athées sur la terre. wird es keine Atheisten mehr geben. Apocalypse chapitre 16 nous dit, Offenbarung 16 sagt à uns, tous les miracles qu'il va faire, weil Wunder wirken wird les gens vont croire. und die Leute werden das glauben. Parce que beaucoup de gens qui rejettent Dieu vous disent, ils veulent voir les évidences. Viele, die Gott nicht annehmen, sagen, ich will Wunder sehen. Combien de personnes cherchent à voir les miracles pour croire en Viele Dieu? Leute wollen Wunder sehen Et Satan va leur donner ça sur le und plateau. Satan wird ihnen diese Wunder bringen. C'est pourquoi quand Satan va venir, In der Endzeit, wenn tout le Satan monde kommen sera wird, croyant. werden alle gläubig sein. Et la différence, Aber der Unterschied wird sein, est-ce que je vais adorer Satan will ich den Teufel Ou je serai verherrlichen dans oder l'opposition? bin ich auf der anderen Seite? Comment c'est possible que ceux qui adorent la marque Wie ist es möglich, die das Zeichen ne sont pas ceux qui annehmen, gardent les commandements de Dieu qui ont la foi de Dieu, de Jésus? aber haben nicht den Glauben Jesu oder die Gebote Gottes? Juste par ce passage, on peut sortir, on dit c'est fait finir la Nur conférence. durch diesen Vers können wir herausgehen und sagen, es ist Parce que je peux fertig. choisir mon camp ici. Ich kann hier meinen Weg wählen Et puis on ferme tout, et puis on rentre und chez man nous. kann nach Hause gehen. Alors posons-nous la question de quel côté je suis. Stellen wir uns die Frage, auf welche Seite stellen wir uns? Si je garde les commandements de Dieu et la foi de Jésus, Wenn ich die Gebote Gottes halte und den Glauben an Jesus, le fait que vous voyez, on ajoute garder les commandements de Dieu et la foi de Jésus, die Gebote und den Glauben an Jesus, ça ne veut pas dire que vous allez garder de votre propre force. das wird nicht heißen, dass wir aus eigener Kraft die Gebote C'est halten. pas la foi de Jésus qu'on peut garder les Durch commandements, den Glauben an Jesus können wir Gebote halten. contrairement à ceux qui ont la marque de la bête. Gegen die das Zeichen des Tieres haben. Donc je vais résumer. Ich will zusammenfassen, La marque de la bête n'est pas littérale. dass das Zeichen des Tieres ist nicht literal, C'est un acte d'obéissance. es ist ein Gehorsamsakt.
elle aura l'apparence chrétienne Es wird der Schein haben des Christentums. et se présentera en opposition aux 10 commandements de Aber Dieu. es wird sich gegen die 10 Gebote stellen. Et elle sera imposée par la force. Und es wird mit Macht aufgezwungen. Est-ce que c'est clair pour tout le monde, les amis? Ist das klar für alle bis jetzt? Quel est le thème? Was ist das Thema? Est-ce que le vaccin, c'est la marque de la bête? Ist die Impfung das Zeichen des Tieres? Alors, si on parle de la marque de la bête, Wenn wir ausgehen vom Standpunkt vom Zeichen des Tieres, nous parlons ici, c'est la marque de la bête. das Zeichen des Tieres. Alors, si je veux savoir c'est quoi la marque, je dois savoir qui est la bête. Wenn wir wissen wollen, was das Zeichen ist, müssen wir auch wissen, wer das Tier ist. Parce que c'est la marque de la bête. Es ist das Zeichen des Tieres. La marque de la bête, c'est pas Bill Gates. Das Zeichen des Tieres ist nicht Bill Il n'est pas la Gates. bête. Ist nicht das Tier. Est-ce qu'on est d'accord là-dessus? Versteht ihr mich? La marque de la bête, c'est pas votre président, c'est quoi? Je sais Das pas. Zeichen des Tieres ist nicht ein Präsident oder... Parce que si je veux savoir c'est quoi la marque, Wenn ich wissen will, was das Zeichen ist, je dois connaître qui est la bête. muss ich verstehen, wer das Tier ist. Et si vous avez étudié la Bible, Wenn wir die Bibel gut studiert haben, notre génération, unsere Generation, même si on est beaucoup plus la génération de l'écran, auch wenn wir mehr die Generation der Computer sind oder der ceux qui Bildschirme, étaient venus avant nous, die, wo vor uns gekommen sind, Martin Luther, Martin Luther, avaient déjà déterminé qui était la bête. hat schon gesagt, wer das Tier ist. Pour Martin Luther, Für Martin Luther, la bête n'est pas une personne, das Tier ist nicht eine Person, c'est un système. es ist ein ganzes System. Parce que comme je vous ai dit au début, Dieu n'est pas contre les gens, Wie ich euch gesagt habe, Gott mais il est contre les systèmes ist nicht d'erreur. gegen Menschen, aber ist gegen ein System mit Dieu a ses Fehlern. enfants chez les musulmans, Gott hat seine Kinder bei den Moslems, chez les catholiques, bei den Katholiken, protestants, bouddhistes, Protestanten, Buddhisten, partout. überall hat er Gottes Kinder. Et Jésus a dit dans Jean 10, Und Jesus hat gesagt in Johannes 10, ils vont entendre ma voix sie werden meine Stimme hören et ils viendront. und sie werden kommen. Donc ne jugeons pas quelqu'un parce qu'il n'est pas comme nous. Wollen wir nicht jemand richten, der nicht ist wie wir? Parce que c'est aussi un enfant de Dieu qui cherche la Weil es vérité. ist auch ein Kind Gottes, die Wahrheit suchen. Est-ce qu'on est d'accord là-dessus? Sind wir einverstanden über das? Donc, pour Luther, Für Martin Luther, la bête, c'est le système. Vous connaissez ce système? für Martin Luther, für diesen großen Reformator, ist das C'est le System, système catholique romain. ist das System, das römisch-katholische Je dis bien, System. je dis bien système, pas de personnes. Ich sage Système, gut, verständlich, System, nicht Menschen. pas de personnes. Es sind keine Menschen in diesem System. John Calvin Der Johann Calvin, avait déjà étudié. hat auch studiert, Il avait déjà découvert la même chose. hat das Gleiche herausgefunden. Vous avez aussi John Wesley, John Wesley, qui est le père des méthodistes. ist der Vater der Methodisten, Il est großer aussi arrivé à la Reformator. même conclusion. Ist auch zur selben Schlussfolgerung Et si vous gekommen. voulez, Und wenn ihr möchtet, parce que c'est pas le but, on va pas faire l'étude de la bête aujourd'hui. Parce que je sais pas la marque. das Ziel ist nicht heute, dieses herauszufinden. Allez étudier vous-même Apocalypse chapitre 13, Geht selber und studiert Offenbarung 13 Daniel 7. und Daniel im Alten Testament, Avec Kapitel l'histoire. 7, die Geschichte. Vous allez arriver à la même conclusion. Und ihr werdet auf die gleiche Schlussfolgerung kommen. Est-ce que vous êtes d'accord, les amis? Sind ihr einverstanden? Parce que d'après Daniel Apocalypse chapitre 13, d'après Apocalypse chapitre 13, Nach Offenbarung 13, la bête sort de Rome. das Tier kommt aus Rom. Jean avait écrit ça depuis longtemps. Johannes hat das geschrieben von sehr langer Zeit. Et c'est un système universel d'adoration. Es ist ein universelles System von Anbetung. Il décrit Sagt, comme étant blasphème. er macht Blasphemie. Est-ce que vous savez que Wisst ihr, le mot blasphème, das Wort Blasphemie, Apocalypse te dit que ce système passe de temps à blasphémer. die Offenbarung sagt uns, dass dieses System Zeit verbringt, Gott zu lästern. Dites-moi, si vous savez c'est quoi blasphémer, est-ce que vous allez demander à William? Wenn ich möchte wissen, was Lästern ist, muss man William fragen? Non. Nein. Vous allez voir la Bible pour dire c'est quoi le mot blasphème dans la Man Bible. muss zur Bibel gehen, um zu wissen, Et was si das on ist. trouve le mot blasphème, on va reconnaître que ce système blasphème. Und wenn wir
sehen werden, was Lästerung ist, dann sehen wir, was dieses System macht. Parce qu'on nous dit, remarquez bien, Offenbarung 13,1, blasphème. Lästerung. Après, chapitre 14, Offenbarung 13, verset 6, 13, Vers 6. on nous dit, sa bouche sont quoi? Les blasphèmes. Aus seinem Mund kommt Lästerung. Après, chapitre 17, Offenbarung 17, verset 3, Vers 3 on nous dit quoi? sagt uns, Que le nom de blasphème, der Name der parlant Lästerung, de ce système. wenn man von diesem System redet. Alors voyons c'est quoi le mot blasphème dans la Bible. Jetzt sollen wir schauen, was das ist, dieses Wort Lästerung. Jean 10, 33. Johannes 10, Quelqu'un 33. peut lire pour nous à la maman. Kann das jemand Et vous lesen? allez me dire quel système religieux dans ce monde fait exactement ce qui est décrit ici. Welches System auf dieser Welt macht genau diesen Vers aus? Jean 10. Johannes verset 33. 10, Johannes 10, 10, 33. Wo bist du? Die Juden antworteten ihm und sprachen, um des guten Werkes willen steinigen wir dich nicht, um der Gotteslästerung willen und dass du ein Mensch bist und machst dich selbst zu Gott. Alors, qu'est-ce qu'on voit ici? Also, was sehen wir? Comment la Bible définit le blasphème? Wie definiert die Bibel Lästerung? Ils ont voulu dire à Jésus qu'il blasphème parce qu'il dit qu'il est Dieu, n'est-ce pas? Sie wollten Jesus sagen, du lästerst Gott, weil du sagst, du bist Gott. Jésus était Dieu? War Jesus Gott? Oui. Ja, er ist Gott. Mais on nous dit ici que tous ceux qui veulent dire qu'ils sont Dieu, Da wird uns gesagt, alle die sagen, sie sind Gott. un homme qui dit qu'il est Dieu, ça veut dire qu'il blasphème. Ein Mensch, der sagt, er ist Gott, dann macht er Lästerung. Est-ce qu'il y a un système religieux dans le monde où un homme prétend être Dieu? Gibt es ein System auf dieser Welt, wo ein Mensch sagt, ich bin Gott? On va aller dans une autre définition du blasphème. Wir gehen noch in eine andere Aussage für Lästerung. Marc 2, verset 7. Markus 2,7. Marc 2, verset 7. Verset 7. Wie redet dieser solche Lästerung? Wer kann Sünden vergeben, denn allein Gott? Donc, c'est quoi le blasphème d'après Marc? Was ist Lästerung nach Markus? C'est celui qui dit qu'il pardonne des péchés. Der, wo sagt, ich kann Sünden vergeben. Donc, si on doit reconnaître quelque chose, Wenn wir etwas erkennen müssen, l'Église catholique romaine, die katholische Kirche, je dis bien le système ich catholique sage romain, gut, das System, a les deux points distincts de la Bible qu'on appelle blasphème. sie haben diese zwei Punkte, die definieren, was Lästerung ist. Se prendre pour Dieu Sie nehmen sich für Gott et pardonner les péchés. und Sünden, sie vergeben Sünden. Est-ce que vous savez qu'aucun homme ici ne peut pardonner les péchés d'un autre Wisst homme? ihr, dass nicht ein Mensch unter uns Sünden vergeben kann? Je n'ai pas venu me confesser devant ma sœur. Ich will nicht meine Beichte Oder mein machen Freund. von meiner Schwester. Non. Nein. Vous allez voir ce qui est écrit dans le livre mémorial des catholiques. Ich will euch zeigen, was im Buch, in einem katholischen Buch Michael Müller, Michael Müller, dans The Catholic Priest, dann Katholikpriest, la page 78 et 79. Seite 78 und 79. Le prêtre déclare non seulement que Der Priester sagt nicht nur, le péché est pardonné, die Sünden sind vergeben, mais il lui pardonne vraiment. aber er verzeiht ihm die Sünden. Est-ce qu'un homme peut pardonner quelqu'un? Kann ein Mensch Sünden vergeben? Jamais. Niemals. Je parle bien du système, on ne parle pas des gens ici. Wir reden von einem System, nicht von Menschen, die in diesem System Voici sind. un autre point. Noch ein anderer Punkt, Dans Prompta, in diesem au Buch, volume 6, Volume 6, on nous dit le pape est d'une si grande dignité, der Papst ist von einer solchen Größe, s'il est exalté qu'il n'est pas un simple homme, dass er nicht ein einfacher Mensch ist, mais comme Dieu, er ist wie Gott, le vicaire de Dieu. er ist der Vikar, Stellvertreter Gottes. Est-ce que vous pensez que c'est possible bibliquement? Kann es sein, biblisch, dass das stimmt? Un autre texte. Ein anderer Vers, Le pape est comme Dieu sur terre, der Papst ist wie Gott auf Erden, seul souverain nur ein Souveräner, des fidèles du Christ der Christus, et chef des rois.
Und der Chef, der König, der König, et il y a la plénitude de pouvoir. und er hat Ça, c'est la vollständig gemacht. référence catholique. Das sind Aussagen der katholischen Kirche. Dans Prompta Bibliotheca, le pape est d'une autorité Der Papst ist von einer Autorität et d'un pouvoir und von einer Macht si grand so groß, qu'il peut modifier, dass er verändern kann expliquer und ou erklären, interpréter même la loi divine. auch interpretieren das Gesetz Gottes. Qui peut changer la loi de Dieu? Wer kann das Gesetz Gottes ändern? Qui peut changer la loi de Dieu? Wer kann das Gesetz Gottes ändern? Seul Dieu. Nur Gott. Alors si vous prétendez changer la loi, ça veut dire que vous êtes Dieu. Wenn wir denken, wir können das Gesetz Gottes ändern, dann stellen wir uns an den Platz Gottes. Si vous partez dans le livre d'Apocalypse, le même chapitre que on a dit, Wenn wir in das Buch Offenbarung, Kapitel vous 13, verrez werdet ihr sehen, que la bête cherche l'adoration. dass das Tier Anbetung sucht. La bête fait une image qu'on adore. Das Tier macht ein Bild, das man anbetet. Ça, l'adoration, c'est le premier commandement. Tu n'adoras l'éternel Die ton Dieu seul. Anbetung ist das erste Gebot, du wirst nur Gott allein anbeten. Le deuxième commandement dit de ne pas faire une image. Du machst dir kein Bildnis von Gott. Le troisième commandement dit de ne pas blasphémer contre Und Dieu. das dritte ist, du machst keine Lästerung. Alors, Also, on a vu que le pape dit qu'il est le seul qui peut modifier la loi de Dieu. man hat gesehen, dass der Papst sagt, er ist der Einzige, der das Gesetz ändern kann. Quand j'ai commencé, étant musulman, j'ai étudié le Coran. Als ich Moslem war, habe ich den Koran studiert. Et quand j'ai commencé à voir que le christianisme est vrai, Und als ich gesehen habe, dass das Christentum Wahrheit je ist, suis allé dans les monastères, je suis allé voir les prêtres. bin ich zu den Priestern gegangen. Parce que je me disais, bon, c'est ça le christianisme. Es ist das Christentum. Il y avait beaucoup de prêtres sincères. Er hatte viele aufrichtige Et quand j'ai Priester. commencé à poser certaines questions, Und als ich einige Fragen stellte, ils m'ont dit, tu ne dois pas te poser cette question. haben sie mir gesagt, du musst diese Fragen nicht stellen. J'ai commencé à comparer les 10 commandements de la Bible Angefangen, die 10 Gebote der Bibel zu nehmen et les 10 commandements que l'Église catholique a und die modifiés. 10 Gebote, die die katholische Kirche gemacht hat. Je me le dis pourquoi Wieso? le pape peut changer la loi de Dieu. Der Papst kann das Gesetz Gottes ändern. Alors là, Also, vous êtes confus. dann sind wir verwirrt. Alors maintenant, nous allons terminer avec ce point. Und wir wollen noch etwas anschauen. C'est quoi la marque de la bête? Was ist das Zeichen des Tieres? Si je comprends qui est la bête, Wenn ich verstehe, wer das Tier parce que c'est une autre étude, on aura l'occasion de mettre dans la chaîne vidéo YouTube. es ist eine andere Studium, Si la bête, c'est le système catholique romain, wenn das System das katholische System ist, wenn das Tier das katholische je dois me System poser ist, la question. muss ich mir die Frage stellen, Quelle est la marque du système catholique romain? was ist das Zeichen der katholischen Kirche? Je ne dis pas la marque des catholiques, Ich sage nicht das Zeichen der je dis la Katholiken, marque du système ich catholique sage romain. das Zeichen der katholischen Parce que Kirche. je connais beaucoup de catholiques qui sont opposés à ce nouveau pape. Ich kenne viele Katholiken, die nicht einverstanden sind mit diesem Papst, der jetzt ist. Alors, Also, si nous partons dans la Bible, wenn wir zur Bibel gehen, dans l'histoire, pardon, je parle d'abord dans nein, wir l'histoire. gehen zuerst in die Geschichte. Si la marque de la bête est opposée au commandement de Dieu, Wenn das Zeichen des Tieres ein Gegensatz ist, si la marque de la bête est opposée au commandement de Dieu, ist ein Gegensatz zu den Geboten Gottes, alors also je dois me poser la question, muss ich mir die Frage stellen, qu'est-ce qui est modifié dans les commandements was ist verändert worden in den par le Geboten système catholique romain? durch das katholische System? Je suis allé en République dominicaine. Ich bin in die Dominikanische Republik gegangen. On partait pour faire un débat avec responsables évangéliques. Ich bin da gegangen, um eine Debatte zu haben mit einem evangelischen Vous savez, ils sont remplis d'énergie, écrit tout ça. Sie sind voll Energie und Alors, on a dit, on va faire le débat sur... wir werden zusammen sprechen Ce sujet. über dieses Thema. Et mon ami et moi, Und mein Freund und ich on a dit à toute l'assemblée qui était là, haben der ganzen Versammlung, on die vous da donne waren, 1000 €, c'est ce qu'on pourrait leur proposer. wir haben gesagt, wir geben euch 1000 Euro, Si vous nous montrez wenn ihr mir zeigt, dans la Bible in der Bibel,
pourquoi on a changé le 4e commandement. Wieso man das 4. Gebot geändert hat. On a dit le lendemain, vous trouvez Und am nächsten Tag haben die gefragt, habt ihr es gefunden? pourquoi est-ce que le 4e commandement est changé. Wieso das 4. Gebot On geändert vous donnait wurde? 1000 euros. Geben wir euch 1000 Le Euro. lendemain, Am anderen Tag, quand on les rend als compte, wir wieder zusammenkamen, les 2 pasteurs qui étaient là, die 2 Prediger, die da waren, ils nous ont dit, haben uns on n'a pas gesagt, trouvé. wir haben es nicht gefunden. On a vu que ça a été changé. Wir haben gesehen, dass es verändert wurde. Je leur ai dit, mais pourquoi vous acceptez que le 4e commandement soit changé? Wieso nehmt ihr denn das an, dass das 4. Gebot geändert wurde? Il me dit, parce que tout le monde le fait. Weil es alle machen. J'ai dit, si tout le monde se jette par la fenêtre, Ich habe gesagt, wenn alle sich aus dem Fenster vous allez werfen, se vous geht jeter? ihr auch nach? Il dit non. Nein. Mais quand il s'agit de la loi de Dieu, Aber wenn es geht vom Gesetz Gottes, on le fait. macht man es. Beaucoup de gens ne savent pas d'où vient l'adoration du dimanche. Viele wissen nicht, von wo kommt die Anbetung des Sonntags. C'est en allant regarder l'histoire. Wenn wir die Geschichte Je anschauen, vous conseille de lire ce livre. und ich schlage euch vor, dieses Buch zu lesen, Nous dit, es sagt uns, pendant le jour vénérable du soleil, während der Tag der Sonne, que tous les magistrats alle et le peuple se reposent. und das Volk sich ausruht. Vous savez quel jour vénérable du soleil? Wisst ihr diesen vulnerablen Tag der Sonne? Le dimanche. Ist der Sonntag. En anglais, on dit Sunday, In Englisch sagt man Sonntag. le jour du soleil. Der Tag der Sonne. Le jour du soleil, ce n'était pas le jour que Dieu avait choisi. Der Tag der Sonne war nicht der Tag, den Gott gewählt Parce hat. que le soleil, c'était l'adoration des... pour montrer qu'on adorait d'autres dieux. Weil die Sonne war das Zeichen, dass man andere Götter Et anbetet. c'est Constantin, Und Konstantin, lorsqu'il s'est converti au als christianisme, vom Heidentum zum Christentum qui kam, a poussé les chrétiens hat die Christen dazu à laisser angetrieben, le jour que Dieu a mis dass man diesen Tag, wo Gott eingesetzt hat, pour pouvoir se reposer le Ersetzt. dimanche. damit man sich am Sonntag ausruht. Et vous pouvez aussi chercher les références de ce livre. Ihr könnt auch diese Referenzen suchen in diesen Büchern. Et demain, si vous revenez, Und wenn ihr morgen wiederkommt, vous pouvez trouver, on va mettre 2000 francs. werden wir 2000 ausrufen, Que vous revenez, vous nous montrez un texte dass ihr mir einen Vers zeigt, qui dit d'adorer le dimanche. Moi, je me Ça- convertis à vous dès demain. dass als man den Sonntag Donc, il y a 2000 francs en jeu et ma heiligen conversion. muss, dann C'est bon pour tout werde le ich monde? mich Donc, vous notez. bekehren zu einem anderen Glauben. Voilà ce qu'on peut lire dans le livre de la foi de nos pères du cardinal Gibbon. Das kann man lesen im Buch, das Buch der Väter von Kardinal Gibbons. Il va sans dire que l'Église catholique Die, revendique die katholische Kirche sagt, ce transfert diesen Transfer, du diese jour du repos Umgestaltung des du samedi au Samstag dimanche auf den Sonntag comme un acte de son autorité. ist ein Zeichen seiner Autorität. Bien sûr, Sicher, l'Église catholique die katholische Kirche prétend que le changement était son acte war ein Akt der katholischen Kirche et cet acte und dieser Akt est une marque de son pouvoir. ist ein Zeichen seiner Macht. Cet acte est la marque de son pouvoir. Donc ceux qui Dieser adorent le Akt ist dimanche das Zeichen seiner Macht. sont en train de reconnaître l'adoration mise en place par le système catholique romain. Also dann können wir uns ja ein bisschen vorstellen, was das ist, wenn jetzt dieses System jetzt langsam dieses Zeichen einsetzen will. Au Concile de Trente, Im Konzil von Trent, dans l'édition anglaise, vous pouvez retrouver ça, c'est disponible. das kann man nachsuchen in diesem Buch, L'Église de Dieu die Kirche Gottes a cru bon hat für gut de gefunden, transférer dass zu la verändern, célébration die et Verherrlichung, l'observation du sabbat die Heiligung des au Sabbats dimanche. auf den Sonntag Vous zu pouvez le verlegen. trouver. L'Église a changé l'observation du sabbat au dimanche. Die Kirche hat den Sabbat auf den Sonntag verlegt. Les protestants Die Protestanten, qui revendiquent la die Bible sagen, die sich zur Bibel wenden, comme seul guide
de leur als foi, einzige Richtschnur ihres Glaubens, n'ont pas une once de fondement pour respecter le dimanche. haben keinen Grund, den Sonntag zu Donc halten. si nous sommes protestants, Wenn wir Protestanten voilà sind, ce que l'Église catholique dit. das sagt die katholische Kirche, Si vous adorez le dimanche, wenn ihr den Sonntag heiligt, vous ne respectez pas la Bible. dann gebt ihr nicht die Ehre der Bibel. Et il continue nous dire, Und sie gehen weiter. Albert Smith nous dit Albert l'archevêque Schmidt de sagt bâtiment, si les protestants wenn die Protestanten s'en tenaient qu'à la Bible, würden sich an die Bibel halten, ils adoraient Dieu le jour du sabbat. täten sie am Sabbat Gottesdienst feiern. En observant le dimanche, Aber wenn sie den ils observent Sonntag halten, un commandement de l'Église catholique. damit halten sie ein Gebot der katholischen Kirche. Est-ce que vous avez compris, les amis? Versteht ihr, meine Freunde? Allez ce soir, vous faites vos propres recherches. Macht Moi-même, j'étais ihr surpris eure Nachforschungen. Ich war auch überrascht. que si je dois suivre la Bible, Wenn ich die Bibel nach der Bibel je n'ai gehe, aucune raison habe ich de keinen l'adoration du Grund, soleil. die Sonne zu veredeln. Alors la question qu'on doit se poser, parce que Die je sais Frage, beaucoup die, de fois qu'on se ich pose cette mir, die question, wir uns stellen müssen, est-ce que les gens qui vont à l'église au dimanche, actuellement, ont la marque de la bête? Non. die Leute, die heute am Sonntag zur Kirche gehen, haben die das Zeichen des Tieres? Nein, Non. nein. Ça sera la marque de la bête lorsque ça sera imposé. Es wird nur zum Zeichen des Tieres, wenn es auf Druck eingesetzt wird. Est-ce que vous avez compris, les amis? Versteht ihr? Je vais vous montrer comment c'est en train d'être travaillé actuellement. Ich will euch jetzt zeigen, wie das momentan langsam eingesetzt wird. Dans le Daily News, Da in den Daily News en 2014, 2014, le pape s'est plaint qu'on ouvre les magasins le dimanche. der Papst sagt, er sagt, wieso öffnet man sonntags die Geschäfte? Il dit ouvrir les magasins le dimanche n'est pas bénéfique pour la population. Die Geschäfte am Sonntag öffnen ist nicht gut für die Bevölkerung. Ici en Suisse, est-ce qu'on peut ouvrir quelque chose le dimanche? Heute hier in der Schweiz kann man ein Geschäft öffnen am Sonntag. Mit Ausnahme, ja. J'ai vu dans le Valais Ich habe im Wallis gesehen, quelqu'un qui faisait le travail chez lui er hat die Arbeit bei sich zu Hause gemacht, le eine dimanche Arbeit am Sonntag. et la voisine a appelé la police. Und der Nachbar hat die Polizei gerufen Et la police lui a dit d'arrêter. und die Polizei hat Ça, gesagt, c'est du musst dimanche. aufhören, es ist Sonntag. Est-ce que vous pensez que ça ne va pas venir? Denkt ihr nicht, dass das kommen wird? Voilà ce que le pape dit dans son Twitter. Das sagt der Papst in seinem Le Tweet. travail est important, Die Arbeit ist wichtig, mais aussi le repos. aber auch die Ruhe. Apprenons à respecter le temps du repos, Man muss da die Zeit der Ruhe respektieren, surtout celui du dimanche. vor allem die Ruhe am Sonntag. Lors du Covid, Während des Covid, je vous rappelle que nous sommes ici en Malaisie. wir sind hier in Malaysia, Ils sont en train de trouver la possibilité de rendre le dimanche comme le jour de repos pour la famille. sie wollen da den Tag am Sonntag einsetzen für die Familie. La Malaisie, c'est quel pays? Malaysia ist, C'est un pays musulman. ist ein Land, das moslemisches Land. Au Québec, les In épiceries Quebec, Kanada, ont fermé le dimanche. haben die Bäckereien zu am Sonntag. Pourtant, on ouvrait le dimanche à un moment donné. Aber vorher hat man die Geschäfte offen Lorsque le gehabt am Covid est Sonntag. venu, fermeture le dimanche. Als der Covid kam, hat man die Geschäfte geschlossen. Et voilà une loi qui est en train de passer actuellement Das ist ein Gesetz, wo jetzt durchgebracht wird, à Barbuda ist Abuja. pour rendre le dimanche Den Sonntag, le jour du repos pour tout le pays. diesen Tag für das ganze Land gesetzlich als Ruhetag auszurufen. Dans le New York Times, Im New York Times, les démocrates ont commencé à parler de l'importance de revenir au dimanche. die Demokraten haben gesprochen, dass es jetzt wichtig ist, zum Sonntag zurückzukehren. Maybe it's time to declare a national Sabbath. Sie erklären einen nationalen Sabbat. Et quand ils parlent du sabbat, c'est pas le sabbat du Aber quatrième. wenn Sie vom Sabbat reden, ist das nicht vom 4. Gebot. À New Jersey, In New Jersey ils ont parlé de ne plus faire le shopping le dimanche. haben Sie geredet, dass man nicht mehr Shopping macht an einem Sonntag. En Nouvelle-Zélande, Neuseeland ils ont dit, les églises ont commencé à protester qu'il faut fermer tous les magasins le dimanche. haben die Kirchen protestiert, dass man die Geschäfte schließt an einem Sonntag. Dans le magasin Entrepreneur d'Europe, An diesem on nous dit, Zeitung
Pourquoi le dimanche est le jour le plus important de la semaine? Wieso ist der Sonntag der wichtigste Tag der Woche? Et durant la semaine, je vais vous montrer comment cette loi est en train de passer dans plusieurs pays. Und während dieser Woche werde ich zeigen, dass dieses Gesetz in vielen Et nous allons voir jetzt, comment ça va venir comme une loi. es wird wie ein Gesetz kommen. Mais je vais terminer avec ça. Aber ich will schließen mit dem. Je vous ai dit d'abord que la marque de la bête n'est pas littérale. C'est Ich pas habe euch vrai? gesagt, das Zeichen des Sieges ist nicht buchstäblich. Elle n'est pas littérale. Es ist nicht buchstäblich. Elle aura l'apparence du christianisme. Es wird den Anschein des Christentums Est-ce que c'est haben. pas ce qu'on voit? Ist das nicht das, was man sieht? Elle va venir comme le christianisme. Es kommt wie das Christentum. Est-ce que ce sera une marque sur le front? Ist es ein Zeichen auf der Stirn? Hein? Nein. Ce sera une décision que nous allons prendre. Es wird eine Entscheidung sein, die wir nehmen werden. Et nos actions vont suivre. Und meine Aktion, meine Taten werden folgen. Et le livre d'Apocalypse nous dit qu'il sera imposé par la force. Und die Offenbarung sagt, dass das mit Gewalt eingesetzt wird. Personne ne pourra ni acheter, Niemand will kaufen, ni vendre. nicht verkaufen. Est-ce que vous ne voyez pas déjà les prémices de ça dans le Seht monde? ihr nicht schon ein bisschen die Vorläufer vor diesem? Vous allez voir, en semaine, nous allons parler justement du fait comment, avec l'argent, on va pouvoir pousser les gens à adhérer à ça. Man sieht jetzt schon, dass... Avec l'argent, on va pousser les gens à adhérer à la marque de la bête. Aha, mit dem Geld wird man näher zu diesem Zeichen kommen. Combien de personnes ne peuvent plus acheter aujourd'hui? Wie viele Leute können heute nicht mehr kaufen? À cause du pass sanitaire. Wegen diesem Sanitätspass. Ja. Remarquez bien, Versteht gut? même les gens qui ne croyaient pas à la Bible commencent à se poser des questions. Viele, die nicht an die Bibel glaubten, hinterfragen Les gens pensaient que sich. c'était une fiction, Viele dachten, das ist für Science Fiction. mais ça se met en place au fur et à Aber mesure. jetzt langsam sieht man, der Nebel geht weg. Et la Bible nous avait déjà parlé de ça. Und die Bibel hat uns schon lange von diesem erzählt. Vous connaissez l'histoire d'Abel et Caïn? Kennt ihr die Geschichte von Kain und Abel? Qui a tué son frère? Wer hat seinen Bruder getötet? Caïn a tué son frère, n'est-ce pas? Kain hat seinen Bruder getötet. Pourquoi Caïn a tué son frère? Wieso hat er ihn getötet? Son frère a respecté ce que Dieu a demandé, Sein n'est-ce pas? Bruder hat das befolgt, was Gott gesagt hat. Et Caïn voulait que Dieu change pour s'adapter à lui. Und Kain wollte, dass Gott ändert, um sich ihm anzupassen. Et qu'est-ce qui s'est passé à la fin? Und was ist geschehen? Dieu dit, Gott sagt, il y a une marque qui est sur Caïn. es wird ein Zeichen auf Kain kommen. Quelle était la marque de Was Caïn? war das Zeichen auf Kain? C'était pour le protéger Es war, um ihn zu beschützen des hommes. von den Menschen. La marque de la bête Das Zeichen des Tieres va vous protéger wird euch beschützen, de la persécution des hommes. wird euch beschützen vor der Verfolgung der Mais il ne va Menschen. pas nous protéger contre la colère de Dieu. Aber es wird uns nicht schützen vom Zorn Gottes. Tous ceux qui vont accepter la marque de la Alle, bête, die das Zeichen annehmen werden, ça va les protéger de la persécution. wird sie sie werden geschützt sein vor Verfolgung. Comme toutes les personnes qui acceptent aujourd'hui le vaccin, Alle, die diese ils Impfung vont se annehmen, protéger de la wollen sich, persécution du gouvernement. wollen sich schützen vor der Verfolgung, die da Mais ça ne va pas kommt. les protéger de ce qui va venir dans le monde. Aber es wird sie nicht schützen, was vor uns ist. Donc posons-nous la question. Stellen wir uns die Frage, Allons-nous accepter la marque werden wir dieses Zeichen parce qu'on ne annehmen, va pas, on veut pas avoir la persécution weil wir nicht Verfolgung erleiden möchten? ou nous allons refuser? Oder wir nehmen es nicht an, Comme ces trois Hébreux wie die 3 Hebräer, qui ont refusé de se prosterner. die haben sich, sie wollten sich nicht vor dem König niederbeugen. Est-ce que vous savez que Wisst ihr, ils étaient prêts à mourir pour Dieu? sie waren bereit, für Gott zu sterben. Ils ont dit, Sie haben gesagt, Babylone, Babylon, nous sommes prêts wir sind bereit, à mourir um zu sterben, que de se soumettre à toi. aber nicht uns dir zu unterstellen. Vous pensez que c'était seulement les trois qui sont venus d'Israël? Wie, denkt ihr, es sind nur die 3, die von Israel gekommen sind? Nein, Ils étaient nombreux. sie waren viele, die gekommen sind nach Mais Babylon. seulement trois ont refusé. Aber es waren nur 3, die das nicht angenommen haben. Vous savez que avant de refuser de se prosterner devant Wisst ihr, bevor sie sich niedergekniet haben L'image vor diesem de Bild, cet homme, das Bild von diesem Menschen, ils ont d'abord refusé de manger la nourriture de Babylone. bevor dem haben sie sich verweigert, die Nahrung des Königs zu essen. Est-ce que vous savez ça, les amis?
Ja, seht ihr das? Quelle était la nourriture de Babylone? Was war die Nahrung des Königs? Tout ce qui devait les changer, n'est-ce pas? Alles, was sie verändern sollte. Babylone veut d'abord changer la personne. Babylon will unser Verständnis ändern. Et ils ont dit non, nous Sie ne haben voulons gesagt, pas ça. nein, wir wollen das nicht. Nous ne voulons pas la nourriture de Babylone dans notre corps. Wir wollen von Babylon nicht diese Nahrung. Et c'est les trois qui ont résisté. Und das sind die drei, die nicht das angenommen haben. Doch. Was haben wir jetzt 3 Abende gesehen? Was ist- Pardon? Tu dis quoi? J'ai dit, qu'est-ce qu'on a vu les 3 soirs d'avant? Ouais, ok. Ça rejoint ça. Exactement. Et la Bible nous dit qu'à la fin, Und die Bibel sagt uns, am Ende il y aura Babylone, ce système que je vous parle. wird Babylon von diesem System, wo wir reden. Et qui va utiliser quoi? Und was wird sie benutzen? La séduction Die Verführung et l'enchantement. und... l'enchantement, c'est ça. L'enchantement, dans la Bible, Oui, c'est quoi? ça veut dire pharmakia, Ah, in der Bibel Enchantement heißt Pharmakia. c'est-à-dire l'usage de la drogue. Drogen und Le mot pharmacie, das Wort Pharmazie c'est ce mot que vous voyez. ist das Wort, das wir hier sehen. Quand vous voyez droguerie, Wenn ihr seht Drogerie, pharmakia, Pharmakia, c'est exactement ce que vous retrouvez dans la Bible. ist genau das, was wir in der Bibel finden. On nous dit à la fin des temps, In der Endzeit, ce système va utiliser justement le moyen de droguer des personnes dieses System wird die pour les Leute séduire. verführen, berauschen, um sie zu verführen. Est-ce que vous pensez que c'est pour rien que le symbole de la pharmacie, Denkt ihr, es ist nicht c'est un für serpent? die Schlange, für das Symbol, für Pharmakia? Non. Nein. Est-ce que vous pensez que c'est un hasard? Ist das ein Zufall? Vous pensez que c'est un hasard qu'on vous donne tous ces points-là? Meint ihr, es ist Zufall, dass wir alle Der Doktor diese vous a Bilder expliqué ça. brauchen? Der Doktor gestern hat uns Vous erklärt. voyez aujourd'hui avec les médecins qui prennent l'argent des Es industries ist laboratoires eine Geldsache. Wir haben von einem Doktor gehört, der 30 Jahre Erfahrung et hat. qui vous disent que quand vous allez prendre le vaccin, vous allez avoir la liberté. Sie sagen uns, wenn wir die Impfung nehmen, haben wir die Freiheit. Chaque année, on dit non, ça va finir tel moment quand vous Immer allez prendre. sagen sie uns, es wird fertig gehen und es beginnt wieder. Vous comprenez? Versteht ihr? On court derrière la liberté tout le Wir temps. gehen hinter der Freiheit nach. Mais le virus ne fait que muter. Und der Virus tut nur immer Mutationen machen. Alors, quand est-ce qu'on aura la liberté? Wann werden wir frei sein? Jamais. Nie. Est-ce que vous savez Wisst ihr, que les nanoparticules, die Nanopartikel, c'était écrit, ça c'est un article qui date depuis des années. das ist ein Artikel, der vor Jahren Et les geschrieben nanoparticules wurde. qui est dans le vaccin, Das ist in der Impfung. ça peut modifier l'ADN. Das wird unser DNA verändern. Quel est l'ADN? Was ist DNA? Votre ADN, c'est votre pièce d'identité. Eure DNA ist eure Identitätskarte. Ça veut dire que quelqu'un qui prend le vaccin, Wenn jemand die Impfung annimmt, les enfants qu'il a maintenant, die Kinder, die jetzt, qu'il avait avant le vaccin, die vor der Impfung sind, ils ont les fortes chances de ne pas avoir les mêmes codes génétiques que l'enfant qui va venir après. die haben große Chancen, dass sie nicht mehr den gleichen DNA haben wie vorher. On devient comme les tomates OGM. Wir werden wie Tomaten, die genetisch verändert sind. On aime manger le bio, c'est pas vrai? Wir essen Bio, On essaie de fuir les OGM. wir wollen gut essen, Mais on va accepter l'OGM dans mon corps. aber wir werden durch diese Impfung das in unserem Körper aufnehmen, Parce que je veux la liberté, n'est-ce pas? weil ich die Freiheit will. Voilà ce que le porte-parole de la Maison Blanche avait dit. Das ist vom Weißen Haus, die Sprecherin vom Weißen Haus. COVID-19 vaccines. What does the president say to Americans who have ethical concerns about taking some of those vaccines, that they might violate their conscience? Give me a little more information. Why would it violate their The Johnson & Johnson one. Well, That one has ties to a connection to abortion-derived cell lines. So some people are worried that would violate their conscience, taking that. So the president would say what to that? I would say, I know the Pope has spoken to the safety and efficacy of all 3 vaccines, and the American people. Elle parle du fait que le pape a dit que Sie redet, der Papst hat gesagt, le vaccin est bon, on peut le prendre. die Impfung ist gut, man kann es nehmen. Donc celui qui a changé la loi de Dieu peut vous dire de prendre le vaccin. Der das Gesetz Gottes geändert hat, hat gesagt, man kann diese Impfung nehmen, es ist gut. Et l'un des chefs de Modena avait dit que, Der Chef von Modena hat gesagt, que l'ARN peut changer l'ADN. aber mRNA kann das DNA verändern. Et Bill Gates l'avait déjà dit dans une Bill émission. Gates hat es schon gesagt in einer Sendung.
Il avait montré par cette émission, hat das in dieser Sendung gezeigt. ça peut modifier l'ADN. Es kann die Gene verändern. Et dans une vidéo Und in einem Video, qui date depuis 2005, es ist von 2005, ils avaient parlé d'une maladie respiratoire qui va venir. haben sie schon geredet, dass eine Krankheit kommen wird, die Et comment faire un die vaccin? Lungen betrifft, und man wird eine Impfung bringen, Qui poussera des personnes qui sont hyper religieux à se calmer. dass durch diese Impfung, dass hyperreligiöse Leute sich beruhigen Je werden. pourrais vous envoyer la vidéo si vous voulez. Ich kann euch das Video schicken, wenn ihr wollt. Mais de plus en plus, Aber immer mehr on nous parle de futur de la médecine. redet man von dieser Zukunftsmedizin. Et vous savez que le nombre de personnes Und die Leute, die das schreiben, qui prennent cela parce qu'ils pensent qu'ils vont être libres, und sie nehmen diese Impfung, weil sie denken, sie werden frei sein, parce qu'ils ont peur de ne plus voyager, weil sie Angst haben, sie können nicht mehr reisen, ils ont peur de perdre l'emploi. sie haben Angst, ihre Arbeit zu verlieren. Alors s'ils sont incapables de résister maintenant, Wenn sie nicht imstande sind, jetzt das zurückzuschieben, qu'est-ce qui arrivera quand la marque de la bête va was venir? wird kommen, wenn das Zeichen des Tieres, die Marke des Tieres kommen wird? Parce que beaucoup d'entre nous, on se dit, je vais résister. Viele unter uns sagen, ich werde widerstehen. Qui est déjà parti dans une compétition de boxe Wer ist schon in einen Boxkampf sans gegangen, s'entraîner? ohne sich vorzubereiten? Ça, c'est les entraînements que nous sommes en train de vivre. Das sind jetzt Vorbereitungen, die wir jetzt machen. Jésus a dit dans Matthieu 24, Jesus hat gesagt, Matthäus 24, quand vous allez voir toutes ces choses, wenn ihr das alles sehen werdet, ce n'est que le commencement das de ist la nur der gloire. Anfang der Welt. Ce n'est que le Das ist commencement. nur der Anfang. Donc notre temps dans lequel nous vivons, Die Zeit, in der wir leben, ne pensons pas que c'est la fin. denken wir nicht, dass das Ende schon ist. C'est le début. Das ist nur der Anfang. Et c'est là où on va voir ceux qui peuvent tenir. Und da wird man sehen, wer da widerstehen kann. Est-ce que vous comprenez, les amis? Versteht ihr, meine Freunde? Alors la question qu'on doit se poser, Die Frage, die wir uns stellen müssen, est-ce que le vaccin c'est la marque de la bête? ist die Impfung das Zeichen des Tieres? Non. Nein. Mais c'est une étape qui va nous Es amener ist vers eine ce point. Etappe, die uns dazu führen wird. Comme les trois jeunes hommes de Daniel, Wie die drei Freunde von Daniel, le fait qu'ils ont résisté comme mettre quelque chose dans leur weil corps, sie haben widerstanden, dass man etwas in ihren ils ont pu se Körper tut, tenir quand on a fait une loi pour adorer haben une sie statue. widerstanden, als dieses Bild aufgestellt wurde. Est-ce que nous allons tenir comme ces trois? Werden wir auch so widerstehen können? Est-ce que nous allons vivre comme si il n'y a rien qui arrive? Wollen wir leben, ob nichts vor uns steht? Ou c'est l'occasion que Dieu est en train de Oder parler au ist cœur es de die Möglichkeit tous ses enfants? für all seine Kinder? J'ai donné quelque chose dans la Bible depuis des années. Ich habe schon vor vielen Jahren etwas in der Bibel gegeben. Si quelqu'un d'entre nous, Wenn jemand unter uns, on vous disait peut-être wenn man sagen wird, qu'en 2020, an 2020 on sera en train d'être confiné. hat man uns gesagt, dass wir ein Lockdown Et que haben la werden. personne avait écrit ça en 1800 Und das geschrieben hat am 1800, et que ça se réalise. 18. Jahrhundert, und dass sich das erfüllt. Vous pensez que vous n'allez pas prendre ce que la personne dit au sérieux? Denkt ihr nicht, dass wir das ernst nehmen müssen? La Bible dit beaucoup de choses qui sont en train de se mettre en Die place. Bibel hat vieles vorausgesagt, das jetzt gerade vor unseren Augen sich erfüllen. Nous ne pouvons pas vivre notre vie comme si ça n'existe pas. Wir können unser Leben nicht leben, ob das nicht jetzt gegenwärtig À ist. quoi bon de vivre une vie sur la terre, Was ist gut, um auf dieser Erde zu leben? 40 ans, 40, 50 ans, 50 Jahre? par rapport à l'éternité que Dieu réserve Gegen pour die nous? Ewigkeit, die uns Gott versprochen hat. À quoi ça sert? Was ist das Nütze? À quoi ça sert de vivre pour plaire aux gens Was ist es, um den Leuten zu gefallen, sans plaire à ton Créateur? ohne Gott zu gefallen? Moi, c'est quand j'étais en biologie à Als l'université ich Biologie studierte in der Universität, que j'ai compris que l'évolution, c'était la tromperie. da habe ich verstanden, dass die Evolution eine Lüge ist. Satan a fait tout pour tromper des Satan personnes. macht alles, um die Menschen zu verführen. Alors, quand les gens sont distraits, Also wenn die Leute nicht abgelenkt sind, alors je termine avec ce point. also ich schließe mit diesem Punkt, Qu'est-ce qui est plus facile de rejeter? was ist einfacher zurückzuwerfen? Une puce qu'on nous met sur la tête Ein Chips, das man uns zwischen die Augen et setzt sur la main, und auf die Hand, ou de se reposer le dimanche? oder sich auszuruhen am Sonntag.
Qu'est-ce qui est plus facile Was ist einfach? à rejeter? La puce, n'est-ce pas? Abzuwenden, nicht anzunehmen. Parce que le dimanche, qui n'aimerait pas se reposer, Wer will nicht den Sonntag sich ausruhen? est-ce que vous voyez comment c'est subtil? Versteht ihr, wie das so subtil ist? Einfach. Que Aber Dieu nous aide. als Gott uns helfen möge. Et demain, nous allons toucher notre point important sur le réchauffement climatique Und morgen werden wir über die Erwärmung des Klimas reden. et l'agenda qui est derrière Und die Agenda, die dahinter ist. et ce que la Bible avait déjà donné comme Und was réponse. die Bibel schon vorausgesagt hat. Nous sommes en été, hein, Wir sind im Sommer, mais on a le pull. aber wir haben ein Vous vous posez pas la Pullover. question. Stellt ihr euch nicht die Frage, Demain soir, morgen Abend par la grâce de Dieu, durch Gnade Gottes. nous allons prier. Wir werden beten. Notre Père, notre Dieu, Lieber Vater im Gott im Himmel, Moment. wir danken dir für diesen Moment. bénis toute personne qui regardera cette Segne vidéo. alle, die hier sind. Bénis chaque personne ici présente. Segne jeden Menschen hier einzeln Et aide-nous chaque jour und hilfe uns jeden Tag, à t'honorer. um dich zu ehren. Au nom de Jésus. Im Namen Jesus. Amen. Amen. On va prendre des questions. Wenn es Fragen habt,